好，今日嚟到第42條咁啊，正式進入 international trade 嘅環節。咁留意呢個 table 啊，呢個 table 唔係嗰啲嘅 table 嚟嘅，OK？佢唔係話佢整到5件 clothing 或者25個 toy，佢呢度係講緊佢整咗5個 clothing 以及25個 toy，OK？咁因為呢度講緊就係佢嘅 total output 嘅嚇。好啦，咁佢 allocate half of the resource， 一半整 clothing， 一半整 toys 啦，OK？咁呢度其實有個技巧嘅，當你計 opportunity cost 嘅時候咧，如果我哋面對啲嘅，如果佢係嘅 table， 咁呢個大家都真係熟啦，即係如果 output table 就笠上頂啦嚇，咁如果嘅 input table 就擺喺下邊攝下邊咁樣計個 opportunity cost 嘅。咁但係如果係 total output 呢個 and 嘅 table 嘅話咧，我哋唔可以咁樣做噶嘛，我哋必須要將佢 convert 翻做一個嘅 table 噶嘛。咁喺呢個 case 嘅時候，你就要將 clothing 除 0.5， 因為佢用咗 half of resources。我而家就係要睇全部 resource 底下個 clothing 究竟係整幾多件 ，OK？ 同埋個 toys 全力生產係整咗幾多件。咁但係你會發現咧，呢個兩個 0.5 咧，你最尾計個 opportunity cost 係弱咗大家嘅。咁所以咧，我個技巧就係咧，如果佢係 half 咁樣分佈 resource 咧，你計 opportunity cost 嘅時候，你直接當佢係一個table 咁計就得㗎啦。咁所以呢個係一個 output table 咧，你 opportunity cost 就可以直接將佢25/5啦。咁樣去計就得㗎啦。咁但係如果係 long quit 嘅話咧，你直接咁樣寫咧，會俾人扣 step 嘅分嘅。如果你答案啱，但係你個 step 俾人扣分，所以 long quit 都要 show 翻，即係嗰啲弱智，即係如果除 0.5啊，即係即使你知道冇意思，你都要 show 出嚟俾佢睇咁樣咯嚇。當然，如果佢唔係 half 咁樣 allocate 啦，係咪？假設佢係30%整 clothing， 然後70%整 toys 咧，咁你就唔可以用呢個技巧啦。OK， 你必須要除翻嗰個嘅percentage 個分佈，因為你呢兩個係約唔到大家嘅，你計翻個 opportunity cost 嘅時候 ，OK？ 咁opportunity cost 計咗啦，咁但係一咧佢就唔係問緊呢樣嘢，一佢問 absolute advantage，absolute advantage 得一個條件嘅啫，你必須要知道個 total amount of resources， 咁呢啲 long quit 都問過無數次啦，係咪？即係 uncertain 嘅 absolute advantage 啊嘛 ，OK？ 咁呢度有冇同你講佢哋嘅 resource 係有幾多啊？冇嘅，佢淨係同你講佢 allocate 一半一半啫嘛。咁我本身有10個 input 定係20個 input 定係30個 input 啊？我可唔可以 country X 有100個 resources， 然後 country Y 得1個 resource 啊？咁你 half 都得㗎，係咪？咁你咪唔知道佢哋嘅 productivity 係點樣咯？係咪？咁所以係 uncertain 嘅。OK， 你一定要見到 exactly 佢有幾多 resources， 或者佢同你講個 resource 嘅比例，唔係生產嘅比例，係講 X 同 Y 嘅 input 嘅比例。即係譬如話 X 咧係嘅 resource 咧係大過 Y 10倍咁樣，咁你有呢個比例咧，你就可以答到 absolute advantage。咁但係你呢個比例都冇咧，咁你就答唔到啦。咁所以一係錯。OK， 好啦，咁跟住之後2啦 ，Y 係 competitive advantage。咁頭先講咗個技巧啦，計到嗰個嘅 opportunity cost 嘅。咁跟住 Y 咧，佢 produce clothing 嘅 opportunity cost 係 0.5 個 T 啦。而 X 咧係要成5個 T 啊，咁佢低啲 opportunity cost 即係代表 competitive advantage 啊，咁所以2係啱嘅。好啦，3啦，佢話如果即係 import 一個 clothing 係需要4個胎嘅一個嘅 opportunity cost 嘅 transportation cost 嘅話咧，就都仲可以有 mutually beneficial trade 嘅。你要 define mutually beneficial trade 嘅話咧，就要睇下個 range of terms of trade 啦。而家去 exchange clothing 嘅 range of terms of trade 就係 between 0.5 T。咁所以其實佢係有幾多空間咧？佢係有 4.5 個 T 嘅空間，呢個我哋叫做 potential gain。咁如果 potential gain 係大過嗰個嘅 transportation cost 嘅話咧，我哋就叫做係有 mutually beneficial trade，因為佢都仲有空間去俾佢有 gain 嘅。OK， 咁所以3都啱，呢條答案就係 dot 啦。